Very good morning to you all and welcome back to my YouTube channel. Pini ke nepo atum hem hedi, se gari kli ok chodunji yo de. Pini ke hedi nepo atum hem he. Rit thoi karkli. So, hadak an palelang. Se gari kli ok chodunji de nepo atum hem. Ardi apo ne. Dambomlo tebokpik. Non man lerok po nangpaklang pa de. Oh, warna ada kecil. Ya. Pini ninu ta ok ingthan nangkoklo di. Hadak le vai mo. Di pa. Jo, ong-ong pen amehai kejui. Ardi, ning me kangkilo ardi ke. Hanan men mi angkut, tomo chopatar lo jo sarpimar atum a-group lo lake de, vangpet pelang, nonsi vangbomlang he, nepi sar, ne netum. Oh. A-op bang chehek bom pu mati di nu. Oh. Nonsi chinilo. Kecho ke apok pen, ahi kejang ke amoi pen kopilo. Kecho ke apok pen lo. Ahi kejang ke amoi pen lo kopilo. Koson ako lake? Chinine lang neta. Lake, nangthan dak bode. Nephan konat lo nangkapetpo, rong na lo nangkapetpo. Rong na pet ke, nang rong ke tangklong. Diphu, Diphu. Rong ke pek nang renda lo, lake lapu koipo, apok. Oh, renda. Ante. Inu sa sa pok sa liwo. Ke pedo mesir lo. Chingkep chikda khang ser hai joi pika. Parok Jangphong. Atheng athaksi. Angko arong kevang. Athe athaksi arong kevang ke dio. Amu ave arong kevang. Chinine ni. Anta non ahut ke amu dokok titi anta bojar hala ke. Oh, lalo. Kai ke ave mati di. Lalo, lalo. Ha? Angtut ave atheklong angse. Ritibinpi mane hem arlo si do. Rit pulo anta ha hidi. Oh, hidi si do. Hidi ali lo. Eh, hidi ali aphan lo ma. Koson ha? Angtut ave theklong. Ba Ritibinpi pu ta ne hidi ali pulo pu do na. Sopi. Richo sopi telo, kene. Morning star. Lang kevek. Ichonjat, ichonjat. Pilo, iparjat, iparjat. Pilo. Chinine ni ke. Telong. Kali. Kali laphan ne, telong aphan ne la le bele. Lake arjumepik. Ichonle, ichonle pu lake arjume o. Richo sopi ke. Lake di, Kora Therang kethak he. Kora Therang hala makhu. Oh, makhu aphan lo di. Arjume o di. Kani he, api yang angkok asu arjudam pilo pu. Lake joipik lo. Lake joipik lo. Adon te. Mi kuchet. Kalang. Eh, bap thali. Amu ave arong kevang pulo ante kimi. Kimi. Tut ave theklong ante hidi ali. Hidi ali. Athak mero kedam. Arum ongkri kangreng kan ta. Chinine. Abosu atheklongle bon atum ke. Pilo, pesar chenam ta. Mula ke mong lo. Mula. Klor, klor, pu buat thak ke mi, asuk kalong mi thak tor pon. Thak mero kedam. Mula ke mong. Aluhi ta nanglebomlo jo, lapu ke Hamren atum lo. Hello. Hi. Space avedet. Bidison. Jo. Thank you. Thank you for coming. Ok chopamenu nang ta de. Nibong aphan kethe-o non. Jutang alo komarli thak ok kechome, so ta kali bi-ok he. Bi-ok kangmoi kechome. Arleng do. Jo nanglang ade dah ho. Kadokave ta. Latum ke ta scooty pen ya ke latum ke bike ke be gung na ko ni jot e pina na ta. Ni jot e pina. RD. Ha, dak RD lo. RD, RD. Mane. Jo, jo, latum ya. Ah, neli sopo lo. Wah, wah. Wah. Sana chingkep. iPhone pinang. Like this, like this. Ari cham. Iya, ari cham eno. Nepo ke ardi aphan hedi akengbong, ok akengbong, vo-ok akengbong nangkachethon jo. Ansi karkli. Lak huyan ta ardi aphan nangchelang lang, ok nangchethon lang. Chingon ong lo, ame kejang lo ardi ke amei di. Ame paphrang dak ta chiru re jo, aphu aphan chimar pik an. Hala ari bung dun ra ma ot ri putin kok lo bon. Kor kor ke na ne. Nelitum abang ke hadak pen vang daprang ma hedi, hem nangsang lo, non evening an lo jumpa ke. Nepo abang ke ardi aphan ok nangchethon long ke. So video ke ladak ansi kangton lo, mo next video along nangchetong chulonang. Bye bye, kadokave ta dome thakme.